Gajahalat. And of course, Marilyn Passion Kumadre, happy watching. And Lotte Cristobal, happy watching. Naimbag nagasat nga Sabado tayo manen gagayim ken kabsat. Intay manen agragragsak iti sa bali manen nga paset. Iti live streaming ti The Idols. Alright. And of course, kablawat naman di kita the Canada. Ken kada kayo aminen nga da dita Singapore. Naimbag nga oras yung amin nga sangapada. Meldarang, okay. And of course, kada kayo aminen gagayim ken kakabsat nga addan iti sibsiba iti cellphone da kastamutan ken ni Tita Linda Ibus, happy watching tita. And of course, Guardia sa Disyerto. Ayan, ang ganda ng pangalan nito. Guardia sa Disyerto. At damutan ni Abigail. Yes. Okay. Good morning, pretty ladies. Princess V. Agtang, at damutan. Good morning, everyone ka-idols. Panana. Apo, naglalapsat kayon. Ayan, good morning everyone from Tita Linda Ibus. Okay, good morning si ka Absenera. Dati out naganang ka sa akin ti Priscilla the Absenera. Yes, hello. Good morning, idols. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. At ating manayamang tetiragrag sa akin, liwliwa ka datay amin, idols. Ada ako na idol. I-present na ko dita. Ayan, present. And of course, Abu Dhabi gayam tiyan na ni Guardia sa Disyerto, Abu Dhabi, UAE, Nueva Vizcaya, adamutan ni Idol Thomas Haber. Ikas dyan mo man deta, si kakatama masuloy ko. Ana siya? Apay? Nakaside. Ay. Siya kataawan. Si babasapay lang dito yung buok ko. Ayan, good morning Idol Paulo Toralba Osorio, Dita Vegan, Ilocos Sur. And of course, Romelo Fajardo Domingo, good morning Idol. Ayan, Paulo Toralba Osorio, ayan, just keep on doing what you are doing. Ayan, i-upload ko to EJ channel ko, dati inaramid mo nga instrumental piano version iti riribok ti biyag ko. Yes, na boy, DJ nga i-share mo tita. Haan, ano na lang. Piano? Oo. Huwag na pintas DJ. Aramid ni Paulo Osorio, dito vegan, Ilocos Sur. Adamutan ni Idol, Apo Kapitan Pugrot. Yes, hello sir. Good morning. Naimbaga bigat ni Sabado yung mga idols ko nana. Adamot ni Aragan, ay Agaran Arlinan. Kan Janet Laguardia, ni Connie Villanueva Corpus. Happy watching. Kayla Manuel Alegre, happy watching. And wow, ganda. Nalalapsat kayong manita, mga idols ko nana. Guardia sa Disyerto. At damutan ni Idol, Aida Galyandes, dito California. Ingat kayo dito ate Idol. One, especially na tayo manan dati may isang positive, ayan, naka-lockdown some parts iti Sarat, Ilocos Norte, and I think lawag supermarket. Kasi glaklako kano dyan iso nga hang kayo pelang mapan oy dagdag ganda. One. Hang kayo pelang mapan nagwalwal dita kasta. Sarat. Idta. Di kita kaadwan na dita. Hang kayo pelang mapan. Apo, daman na inom nga, nagpositibon ko na. Isupay Kabaro. Ayan, and good morning the idols watching from San Francisco, California ni Romelo Fajardo Domingo. Ken kasamutan ken ni Regina Salvador and Edna Gajahadlak. Hello everyone, name pagabigat tayo amin ka-viewers all over the world. Ragrag Saklata, kunan ko Madre Edna, and of course sa Manilin Fernandez Ukol, happy watching, and Marita Agustin. Ag-request na klata, tune inak mga bebe. Taiman fave ko nga si Kalaing biyag ko. Please, kunana ni Abigail. Okay, noted. Yes, idol. And Chris Pasqua, happy watching. Ayan, ayan kablawan taman ni Delia Castro Jose, nga taga Singapore. Nagasat nga aldaw dita Singapore, idol. Ayan, nagkita kam lang i-J
naganan programa ni DJ Nesty Rabii, nag-friend request, in-accept ko mo ta anang nga road kat may sapay nga kwa tayo. Ayan, watching here in Singapore ko nana ni Delia Castro Jose. At iso na ijay, datayan mo si ka Delia Castro Jose. Binta, nalipatak pa iki din. Ayan. Idi kwa da kayo, dadak Singapore. May kabesak amin nga lugar ta Singapore idi. Apo sana all. Itatanawanin. Apa yan, nalipata mo? Ang kita mano nga taon na, Nagsubli tayo dito. 1998. Apo. Throwback. Mano nga taon na, 1998, tinaudi nga pinagbiyahe kon. Ay na, awam pwede, ito yung anak ko idi. Kita mo mano taon na detan, 20 years old dan. Haha, thank you idol ko na ni Delia Jose. And of course, happy watching Ana Halaba. Hermosora, greetings from Georgia, USA. Ko na ni Kumadre Edna. Haan nga bedok, abe. Ada DJ, Kaya mo yan. Bidwang, yakamon. Anan sila, Delia Jose, yakamon. Okay, kablawak mga arti, good morning ni Erica Valdez. Hello. Yeah. Yung kasama din ka ni Ate Agaran Arlene. Hello Ayan. Ate, good morning. Ko na ni Aragan, Arlene. Ay, Agaran. Ay, kaya't ko tabado yung mga idols ko na. Thank you. Courtesy ni Chinita. Thank you sa'yo, thank you so much Yes. Ate Chinita. Yes, and LV Mel Aseret, happy watching. And Juriel Cariaga, hello. Ray Maritas Pascua Bumanglag, hello. And Rachel J. Pascua, good morning. Ayan, thank you ma'am. Kunana ni Delia Jose. Beduk! Beduk. Gusto DJ. Gusto DJ. Baga ni Abi. Lugar, DJ? Baduk. Oo, yeah, Baduk. Oh, I see. Dari Baduk, Singapura. Bedu. Ayan, pati ang Saudi. Bedu. Bedu. Baro nga bedo. Ano, Bedu? Bedo. Napintas a bedo. Pinas si Bedo mo. Kahit kumain Bedu. ni Bedo. Salit kayong ubing. Madawat mo to kanyak te Bedu mo na. Nalipatak pete, ag sa uti malay yun. Hello, the idols. Good morning. Nembag nga aldaw. Tay amin kablaawak man amin nga taga Bugasiban na kentay tuman agnanayon nga ayatan ka ko na ni Yes, Janet. idol, noted Lakwarja. Damot na ni Yes, idol. idol. Froilan Damo and Princess B. Agtang. Ayan, ganda ng mga bado. Kunamay niya. Delia Castro Jose and John D. Gunong. Hello mga idols. Watching from Canada. Tune in man and my loves. Abigail. Alabe. Yes. Hello, Hello, Yes. Idol Baby. Kasi happy watching it also with May Yuan Sapa. Hello, Idol! Welcome to our live stream. Happy watching. Yes, hello to you, Idol. Jodet Ganong Astamaking ka, Idol. And nagadjadlak. Ana, nagpipindas data nga uniform nyo. Naglalapsat kay amin. Beautiful. Yes, Thank you, tita. Hello also and good morning idol. Vanji Punyon Bartolome. Ayan, wow, nice uniform. Ako na ni Idol Thomas Haber. Ayan, Yes, sapay ta. thank you, sir. Idol Thomas Haber. Baka naman. Baka naman. Baka naman, sir. Comadre Marcelina Salvador, good morning. Thomas Haber, ag-PM tumangking ka. Kapay tingin ka rimon sir. Charot. Alan, nagbalimat. Ayan, iso tinagyan nagjebaduk, idi mga idol. Ewan gayam nagkapugayam ni Tita Linda Ibo si Jay Singapore, Oh, idi. I see. Wow. Yes. Apo, nag-request man ng tiriribok ni Guardia sa disyerto. Kaslang amok deto, binaliwan na nagan na. Sino Ni Michael nga deta? Abian, I think deto eh. Ayan, Rafael Alexander, hi po, good PM po, idol ko na ni Rafael Alexander. Adamot to ni Idol Merlinda Lil Halaba, Bel Halaba, watching from Texas. Abiyag kayo amin ka, idol ko na. Okay, tita. Matay lang tito kak nga mapayatan ni Priscilla. Paune mo tan. Okay, sakbay man na po ngayon ka mangisagot ting mo na nga sunata para kada kay amin nga sa nga pada. Kablawa mi man pay lang digitay na ayat kan sumupsuporta ti the idols. Kasama din ka ni Tita ay Tito Rolando Olep, Tita Elaine Olep, Tita Linda Ibus, Tita Jim Domion kan kasama din ka ni Idol Efren Fernandez. Kasama din ka ni Idol Dario and Julia Cabang and also to Ma'am Nora Fernandez, kan kasama din ka ni Idol Francis Acido and Madeline Acido. And also to Apayan. Manong Boy. And also to Idol Freddy and Anong Badje tapasama ka Fernandez, din? Tita Marcelina Salvador, Tita Edna and Alejandro Hadlak.
Sir Jacinto Agustin, Ate Abigail, Ate Agaran Arlene, and also to Ate Kate Maneha Caridad. Kastapayan tay Isa Kate Lechon and by Joman Bingayan, kan kasama tan ni Idol Jojo Leone Martinez. Ate Riel Nicolas Balino, Sir Jim Yes, Lasal, hello, Ate Chika. Lani Bingayan, Ate Lirma Bayudan, kan kasama tan ni Ate ay Tita Juanita Buenapes. And also to Sir Rick Casañeda, Ate Marilyn Pasion, Nana Carol, and Angel Bartolome. And also to Idol Sherwin Leab Mata. And also to Sir Tomas Haber. Good morning, sir. Okay, thank you. Agyamyaman kami ti ado nga ayat kundong ngoyo kada kami. Yes, when indun malpas si pandemic ko na na idol, Thomas Haber. Mabayag pa sir. Mabayag pa sir. Adot nag-positive manen. Hello, Idol! Wanji Bartolome, happy watching kasama kay Tita Jean Damion. Good morning, Tita Tita. Jean. Yes, good afternoon and good Hello, evening. Ninang Jean Dumion. Okay, dating nga roti. Ipakita yung piyesa para kada kayo amin nga sa ngapada. Jerlyn Bukuan Agaser. Hello po na imbag nga bigat aldaw malen tayo amin. Watching from Abu Dhabi. Ayan. Shout out kay Kaili Morlinda Lil Halaba Pelhalaba. Agbuya tayo manen. Ken ragrag sa klatago na niya. Yes. Kumadre Edna. And hello, good morning, good afternoon, and good evening to you, guna niya, Ninang Jean Dumion. Okay, kablawak man pangarot ni Tita Nancy Dimaya, Tita Catherine Dimaya, Yes. ni Tita Marilyn Dimaya from California. Apay ka sa tayo sa Baguio. Apay. Apay kanya kuha, nalawa. Apo. Siguro extra small deta. Ay, mabaing kampay mo. Apay naglawa de. Ito'y small kami Yung de. sana all nga ron. Nalawa Ala, de. iston isto. Anat size taging ka XL? Abo, baka no, dahil may iba, doon tabagim get fitted. Hello, Joshua Gamitin. Okay, dito yung araw natin muna nga sunata para kada kayamin nga sa ngapada. Into nagkasar ni Ate Sheena. Mabayag pa yung absurd to pero lang charot. Ay! Sino taro raya maya? Ay, At adda. dapat gaya man. Adda pasang peten. Geraldine Garobal. Happy watching. Hello to you, Idol Benny Tamayo. Good morning. Kaya apagkasarap ay sibin ang mapirmaan kay kaya't kunto jay simbaan tanumag na marupi karan Usyakto tay agasawa Piniyek tay adut kwartana Tapno makadominggo itipadaya Maawis to amin na chismosa Second best. Ket intong agkasarang Balbaliwak tutoy postura Agbalik-balik to di abaga At kinikinin tupay di panagna Ket intong agawid ako Kapuyog tungkot pito ken tambol Agbalik-balik to akas daluyong Ikinikinin na ito'y naipatong Absent. Nakakadakal patong mo. Wow, bawi! Siya awan ang puti. At na kanya, tiwilbil ko. Namsut. Ay! Awang makunak kanya. Namsut. Intong agkasara Balbaliwak tutoy postura Agkuti-kutin to di abaga At kinikinin tupay di panagna Ket intong agawid ako
watching. Kasama kang ka-idol, Elizar Abaya. Good morning and welcome to the Idols. Isip mapapabiyagan ang mumuray dagito'y matag Kaisot ni makaagas mangliliwato'y kaunda Isip maduti sa wena at isip mamakagura At isip marayawin na ka Kinisip pamagustukin ka Uray at naaming kanya karigan Uray pa'y buwag pupunta Uray pa'y buwag papasok noona Nuis man nakriknak mapagmayan Isem, isem, umisem ka man biyag ko Lawlawag naman tuy barukong ko Naisem mo, isip mangay ayo Dahil tuy pusok nakuan tilimdo Thank you, Comadre Marcelina Salvador. Yes, hello tita and also good morning to Sir Benny Tamayo. Hello, hello, my best. Jojo Leonie Martinez. Magustuhan na ka no, dati bago tayo. Dati labado tayo't makakayat dat. Hello, Idol Joji Loni. Isip mapapamiyagan ang mumuray na gito'y mata Kerisot ni makaagas mangliliwato'y kaunda Isip maluti sa wena at isip mamakagula At isip marayawin na ka Kenisip pamagustukin ka Uray at aming kanya karingan Uray pa'y nuwag pupumputa Uray pa'y duwag paspasok na ulan Nuwis man nakriknak mapagmayan Isem, isem, umisem ka man biyag ko Nawalawagan man tuy barukong ko Naisem mo, isot mangay ayo Kay pusok na kuwan tilimdo Isem, isem, umisem ka man biyag ko Nawalawagan man tuy barukong ko Ano nga biyado? Naisem mo, isot mangay ayo Dahil tuy pusok na kuwan tilimdo Okay, sa balibay nga sunata para kada kaya amin aming minsan pala nagguwapo kang manong. Good morning, Sir Noel Garcia. Apo na basa matikili-kili nato yan. Ay, may deti nga. Bato tayo tamanginan eh. Yan. Maga. Ala, panginan tayo basit. Josie Ramirez Claro, hello. Watching from Hawaii, Honolulu. Happy watching from San Diego, California. Idol Jojo Leonie Martinez.
Yahoo! Nagnanam ko namin ni Idol Noel Garcia. Thank you, Yes, hello. Idol. Good morning, sir. Ngunit ka makita, ngunit ka makita, mas mahal ko rin na. Alali mo kiti, turot ko kendura, muadain ka, handa sa sarita. Kaapapata, rapo daw ang ipin mo. Makaalino at kiba-kiba puso. Mariribukan pa'y kulay kayakin ko. Nuin doon ano magandang tingay ko. Nagawa mo kan manang pumaludip ka man. Pumisip ka man, di mo kang ipaida. Naguha ko kan man ang kumalindip ka man. Humilyaw mo man, tanaamo arupan. Ma'am Emmy Sampayan, Galit Mauricio, happy watching. John Paul Abian, hello. Hello, Idol Benji Bartolome. Happy Good watching. morning, Ate Abigail. Yan kasama tan ka ni Ate Irene Tuna Candrada. Hello, Ate Agaran Arlene. Happy watching. O naraniyak abulan, un-unoy ko ingtenga. Kay tanas laga silaw mo, di dapat ipaida. O naraniyak abulan, sangsangit ko ingtenga. Ko'y nasip niya talobong ko'y tagasilawan, hapnod ang mayawawan. Ruin ka ng lipatin, karim kaliyak nagibusin. Samsamitin ni patay, ubulan kinaklune. Naglaylayan ni Ayan, inka karipalas bangin. Kung unoy ko darasin, naikit din. Hello, Tita Edna Gazadlak. Happy watching. At namin din ni Ate Kate Marakarigad. Hello, Ate. Yes, hello to Idol Mirna Galino. Happy watching. Hello, Idol. Also with Rowena Monticalvo. Yes, hello, Idol. Idol at Atano de Fren Fernandez, happy watching. Ruin ka ng lipatin, karim kaniyak nagibusin. Samsamitin di patay, ubulan kinaklunin. Nang laylayan ni Ayat, hingga kadim palas bangin. Un-unoy ko darasin, naikit din. Ruin ka ng lipatin, karim kaniyak nagibusin. Samsamitin ni patay, ubulan kinaklunin. Nang laylayan ni Ayat, hingga kadim palas bangin. Un-unoy ko darasin, naikit din. Yes, hello si Idol Edita Ferrito. Mas namin kay ka-Idol Del Maramos, kina Idol Jay Andres. Yes, and also to good morning sa Reverend Fernandez and Ma'am Nora Fernandez.
natuot biyak ti haway trabaho akan kanayon Yes, hello tayo, Idol. Ophelia Compañero. Kabagyan tumawat ibaga na kaya't naagatan agriing ka mangriknakat kabagyan surusuruin tiyak trabaho di mo saksaklutin dakulap mo tapunan rumang ay diyak mo di dalaang mo rigat at trabaho di mayentiman makut-kut di napudong inaldaw-aldaw Akraman pa'y Domingo Rigrig at mit na palalo Dito'y haway kapsat ko Kaya talaga narigat iti biyag ti Hawaii. Narigat na tuok ako nada. Ngam numadano na niti pinagsusweldo. At deta niti ragsak iti dakulap kaka. Yes. Yes. Yes, hello Ano tayo, na? Idol. Ipawit ko ti Pilipinas ag palilga. Triple. Quadruple. Ano pa eh? Quinta. Yes, hello tayo, Idol. Nora Basilio. Hello, Auntie. Happy watching. Yes, kasama kay Idol Mili Rumbawa. Happy watching, Idol. Hello, Idol Ren Fabian. Kasama kay Idol Ren War Aliva. Dati baro tayo nga viewers. Happy Hello, watching, Idol Idol. Billy Rumbawa. Narigat natuok biyak ti haway trabaho akan kanayon Hello, Idol Rick Castaneda. at surat lumawa ibaga na kaya't naagatan agriing ka mangriknaka kabagyan Hello, Idol Rosie Almasan. susuruhin tiyak trabaho di mo saksaklutin nakulak mo tapnon rumang ay diyan mo di dalaam mo rigat at trabaho di payentiman makut-kut di napudong inaldaw-aldaw akraman pa'y Domingo rigrig at mit na palalo ito'y haway kapsat ko rigrig at mit na palalo ito'y haway kapsat ko Yes, sige na arjo mo na sunata para kadagay amin nga sangapada. Alright, ito nga roditiin pa imi kada kayong nagsasalaan. Okay, makapailiw, di kita nga sunsunata, aglalalo ka di kita mga idols natin nga makauawidan na napaunayin aya. Okay, mailiw din ang agbabalsa, naglalo no di kita dapat padaya, di kita dagsasangput apo. Pauna yan, di pinangiwas-wasawas dan, di kita kada sa akadang kita manitata. So nga kaya kung makita ti
Pinag-iwasawas ni Kumadre Edna ken ni Kumadre Marcelina Salvador. Okay, itipon mo pwede ta ni Ninang Jean, takitaam di kita tinalalaing nga womanus nga kunada. At damutan ni Idol Rica Sanyeda, ni Jacqueline Simon, kasama ni Idol Mili Rumbawa, ken Gwelin Bukuan Agaser, ni Edita Doral Ferrido Agaluos. And good morning and good evening mga beautiful idols. Nagpipinas ko yung amin and hello to the one only thorn among the beautiful idols from Idol Ophelia Companero. Very energetic kayo ito mga aldaw. Mga idols, Yes. adan sa amin padayang papanan nyo manen no po ako na niya. Kumadre Edna and Jay Andres, happy watching sa inyo dyan sa Bulacan. Ingat kayo. And of course, Brian De La Cruz. Hi mga idol. Pa-request ka note. Hello love. Okay, noted idol. And Banji Punyon Bartolome. Detaman nga kanta, isagot ko man kay ni Ate Eden Kunana and Jofel Tebes Nunes. Nice. Edward de Guzman Danao. Hello. And good evening, beautiful idol. Leia, stay safe. Thank you, idol. Ophelia Companero and Alin Biado. Damutan. May ate awan kwarta ng mga idols. Awan pag-chicks na ako namat niyo. Jojo, Leonie Martinez. Allah. Adamo di kita ay awang kwarta ng adalat na chicks na. Idol Jojo Leonie, Pera de los Venos. Kablawak man di kita ay kabats ko dita SLA 72A Santa Lucia. Yes. Ilocosur. Di kay madanagan tamalpas ti COVID palubos ti Apo. Isang tuti reunion tayo. Apo, Happy watching nagmayatan. na kayo amin from Madrid. Yes. Hanak makaawid anen kunana ni Keds Manaya Caridad. Maturog pelang nukwa ni Keds Apo kunana pay. Ay, One. Apo. Siguro nagdarap-dap ni Keds Manaya Caridad tadda text na dito. Juan, Ayan. ada in-chat na ko Ni na. Supaya Atay kablawak tayo. mga arti. Good morning ni Francis Monroe on Naga. Hello ading ko. Happy watching. Yes, ko namin na idol, Jojo Leonie Martinez. May awan kwarta Yata. ng mga idols, tawan pag-chicks na ko na. Okay, alaman nga rod kumadre. Tayo man nga rod pang ballrooms tagsala kami ko na ni kumadre. Marcelina Salvador. Apo, anaman de, tuyan. Tita Elaine Ulep. Okay, and agre ka tita. Makita yo? All right, and thank you Mel. Okay, and agre ka tita. And agre ka. Ni, sabalin. And Julie Ramos sa Dakigan, hello po the idols, pa-request po Jesu natang kasla kadag Santa Cruz. Salamat po Yes, kunana. idol. Ayan, okay. And di ka madanagan ko madreleya. Na nagkikita tayo pulubos di Apo ket agbabalseta ito. Dete mo na suwes nga sala ko na ni kumadred na. Woni sa ganak to kumadred, dete ito han nga mapugpugsot nga sinilas ko isuot ko. Apo. Unag sapatos akto dete kas na sapatos ni ni Gulayat ken ni David. Wa dete iperming ay galot pa kami naging dete sigot ko te Wala. na. Di kami nato Wala na ko ya. dito mayab ko ng bandita. Okay, tapos di ka sagat makado tayo. Dito yung itiya. Umuna nga request si Kala ang biyak ko. Yes, at ito request ni Idol Laganda Abigail. Yes, nagsagot yung bacon ni Ate Kates. Ken ni Tita Nagajahadlak. Ni Idol Jojo Leonie. Ken ni Idol Jolly Ramos Dakigan. Tita Marcelina Salvador. Hello, tita. Kasama ka ni Idol Nalin Biado. Happy watching, tita. To Idol Efren Fernandez. To Fernandez Power. Kasama ka ni Idol Lita Ibos. To Tita Elaine and Idol Jacinto Agustin and Agaran Arlene. May tuyen, diin na kinararapaan. Napuno ngaya't impaay mo kanaya. Nalawa nga tao inta nagbaita. Saan nga isudlap peda sa ngalen taniyaya. Sabay ta dumteng dayto yung mensahe. Ay ayotin ka biyak kuti ag natayon. Ikari asiksikan tulaeng. Ay ayotin ingat tong pantanem. Sikalaeng biyak kuman sa mali. Ang may saka mauyos man tuya. Mga tika kumakalya ko
voices. Ayatan ka. I have been watching you since you started this afternoon. Besides your beautiful songs, I like your ad-libbing too. Gulan idol, Manong Boy Di Acosta. Yes. Okay, Manong Boy, ayan, ingat-ingat dito. Kumusta kayo ni Manang Letty? Ayan. Thanks, Bebe. Request granted. Love you from Yes, we love you, Ate. tate. You're always At saman welcome. pagidayaan yun, agayap kayo met ko na ni Kate. Apa. Ini ka na kami lang ni Chinita Tinggatang mit Bado Misika Yes. Kate sa Maneha Caridad. So thank you so much kadate. Best Yes, tayo. thank you, Nganda tita. tita Hong Kong ni Chinita. And hello, sis. Thank you, Idol. Kate Maneha Caridad ko na ni Comadre Marcelina Salvador. And good morning everyone from Larry Tabios and Tita Elaine Ulep. Ayan, Madam Damatita yung naktualaan. Okay, and ayan, thank you so much sa Tita Elaine again for the blessing. And of course, request ko man yung very special love from Comadre Edna. And Yes, Raymond Tita. Pascualalo. Ay ayatan kayo uray. Unay mga idols, awan sa balan ko na ni. Aragan, ay agaran arle. Yes, ate. We love you too. Ay, hello, Ate Irene. Yes, sa may kay Kyra Rossi Almasan. Happy watching, everyone. Yes, and then the night, yes. Naipaimi ka na yung amin, kakabsa. Lipatin konti ko nakngin sa We love you to Tita Edna. Kana irwa makayat ana isang saya ayat
ng corazon para kadigite kang kanayon nga agay ayat nga oray mapaay. Wan. Again, agayat manan. Wan. Kastamang Ayat and ayat until masarakam tinapod no nga ayat. Kuna ni Kunana. Tita nagajalak. Ala ko madrider Arlin Agaran. In demand day tinagan mo. Doy DJ Neskit isutikan ka rin nga may tawag. Day tinagan mo. Basta ragsaklat ta nanan Tita. Wan so pa kung namo ti manong boy na akusta. Tuladan niyo man ti pagsasaud ay gulot ko na. Igolot. Wan, agyaman ak mga idols love it. Ha ha kanta ko na ni girlin bukuan agaser. Ayan, thank you. Nakamakam ko. So, kunamot ni Abigail. Happy Saturday mga ka-idols. Idol Leah. Kunanamit niya. Rosie Almasan. Gagaya mo ni Taboy na Fe. Kumadre Idol Abigail. And nagkajahadlak na budo. Kan Happy amin. artist at pinagsaumon. Kan amin na viewers, kan followers, kuna ni Rosie Almasan. Thanks. I heard you ading ko madama ak nagpasubok. Kuna namat niya Manong Boy Acosta. Ay ayatan kayo tinapot ng mga idols. Kuna ni Kumadre Edna. Thank you very much, Thank you, Kumadre. Tita. We love you, Okay. Tita. Ayan, happy watching also to Manang Edita Basilio Rodriguez ni Daisy Salvador Ilarde. Ken kastamutan likewise idols is enjoy watching kuna ni Abigail ken ni Rosie Almasan. Ayan, my loves, Kate Manea Caridad, Maikan, kunapay ni Arlene Aragan, ay Agaran. And of course, this is Salvador Ilarde. Hello mga idols ko na napay. Ken ni nagngato-ngato mo, tisaksakan na ni Princess Biagta. Marcelina Salvador, hello to sis. Enjoy watching from Kate Manea Caridad nga makaturturog pa ilaan. Aragan ko na yung manen. Kunana ni Abigail. Mayat na pasikatin tayo dati Aragan. Apilyado ni Arlene. Awan na rin na dati DJ Ness. Nice outfit, beautiful ladies ko na ni Tita Elaine. Thank you, Tita. Thank you, Tita. Isot nang igatangan mi, dati supli mi, dati t-shirt, napaminggatag, dati internet chinita. Nga, papa, na yun, dati pinagparamit mi t-shirt, Tita Elaine. Na-arjud na kami, di gito'y tanlo, iso, siyak may sursurot nakmot. Naimbagal daw tayo amin manen mga idols request man dyan Island in the Stream. Idol Leia ko na ni Edgar Antonio. And love you to kumadre from Rosie Almasan. And Jovi Miguel, adamot na ni Idol Jovi Miguel nga maburburing sana. Hansa mo makaruwaran ni Idol Jovi Miguel. Aragan Arlen, matmaturog pa lang my loves ko na ni Kate. Kani Arlen. And puno di idols, agnanayon tulat ta ko na ni Kumadre. Marcelina Salvador, thank you. Unay, Kumadre. Marcelina, and happy watching my sister. Elsie, Melba Basilio, and Jose Acoban. Family, thanks mga idols. God bless you all from Yes, Mana. God bless you too, Auntie. Edita Rodriguez. And of course, ala Kumadre Idol, Arlene Agaran, Intimandet. Okay, nalpas di tayo detan. Yes. Adamot na ni Prince Biado. Hello, Prince. At ni Priscilla. At ni Priscilla, si Prince Biado. Good morning to everyone, mga idols. Hello, PJ. Kunana na happy watching. Kunana. And aloha to Kate Manea Caridad. Happy watching, idol, from Tita Elaine. Lita Mercado. Damotan. Mayat lata ko madreed na. Kunana. Basta naragsak tayo. Kunani Aragan Arlen. Hello, Barok Prince Biado. Naimbag ngalda mo man. Mo, kinaragragsak lata. Kunani ko madreed na. Yahoo! Ang nanayon ngay ayatin ka. Idol PJ. Kunapin ni Prince Biado. Benny Aninag. Hello. Ayan. Ellen Ulep, ciao, tita. Idol, happy watching to kunani Kate Manea Caridad. Nga matmaturog pela. Agpakada akon ayat ko kunana. Tickets, request ko man detay. Ana. Lipaten kayo amin. Kuna. Lipaten kayo amin. Lipaten kanti ko na. Baka di jate. Haan mo, hampay na arami deta na kanta kasi si Kate Manea Caridad manggulgul ka man. Okay, dating artist marunong pa nga request. Kating bagayo ko maitayon, tempisit ko. Isupeket madama mati gurut mo. Okay, Tita Edna gajahad lang Yes. dating arte request mo nga a very special Yes, na at sagot ko mampay ka ni ni Mami Mary Grace Nagpuipoy. Happy watching, Mami. Isagsagot ni Idol Priscilla Canyayo. Isagsagot na kanupay ka ni Idol Prince Biado. Okay, isagsagot mi mampay ka ni Tita Elaine Olep, Tito Rolando Olep, and also to Ate Chinita. Thank you very much, Ate. Natinted mo kada kami. Kan kasama tayo isagsagot ko pa ka ni Tita Linda Ibos, Tita Jim Damion. Isagot ko mampay ka ni Ate Marilyn Passion, ka ni Ate Lani Bingayen, and also to Ate Lynn Mamayunan. Kan isagot mi mampay ka ni
Idol Dario and Julia Kapang. Apen at istorya na Yes, I deta love you, makarelate. Mommy Mary Grace. So, love you, happy watching, Mommy ko. I never believed in love. I was deceived by love. I never had much luck with lovers before. And I couldn't complete. I see this part of the street to be walked on by everyone but then I found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's burning inside. And I found a very special love in you. And it almost breaks me into squeezing me tighter. But I'm never gonna let go. You're not like the rest. I know you're one of the best. You give more than you should and take nothing in return. Stay always with me, and I'll stay. Always will be the one person that you can count on always to love you. And I found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's burning inside. And I found a very special love in you. And it almost breaks me into squeezing me tighter. But I'm never gonna let go. But I found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's burning inside. And I found a very special love in you. And it almost breaks me into squeezing me tighter. But I'm never gonna let go. Yes, mga idols, Yes. pa-request mo tayo ayatin ka by Priscilla. Thank you, Idol, Apo. Prince Biado. Okay, datang request ni Tita Edna Gajadlak nga a very special love. Nag-imas dito yung rambutan. Sumutlat sulto-sulto pa niyong may naman panditakot. Okay. Nagmayat, nakasamsamkit. Okay, ko na ni Tita Edna Gajahadlak, I love that song. Basang ko, Idol Priscilla. Go, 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 isagsagot ko manday na nga Tita. sunata para ken ni Barok Prince Biado. And to na basang PJ, ko na ni Tita Edna Gajahadlak. Damutan ni Jerry Clouds, ayan, nagmayat gayam, nga mulmulmulan dito yung rambutan. Happy watching, Idol Eva Reyes Rivera. Miss Idam na rambutan, buukan. Kan kasama tan kan ni Idol Roel Gaspar. Happy watching po. Okay, dito nga pwede sa baling request. Hello, love. Okay, dati nga rin dati request na nga, hello love. Sagsagot mo yung mampay ka ni Tita Elaine Ole. Ano, dito na yan.
Okay, sige dating aruda. Hello. Isagsagot kumampay ka ni Tita Juanita Buena Peneting Sonata, Tita Edna Gadjahadlak, Tita Marcelina Salvador. Hello love, kapili o nagkati metlae. Hello love, malaglagit nakati agnanayo. Nasyak iti ko na kanayon ka nga datoy kaon ka. Namumit nga pag may saka dito'y puso na italiming ka. Love, sikat iliw-liwan. Hello, Idol Lossy Fidel. Love, sikat irag-aragsa. Happy watching, Idol Roger Pagana. Sikat rason kung agbiya, sikat tuntuntunin to'y puso. Amuim ngarut, asikalat patpat ke, inganat tungkal tanim. Naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tara isem marupa. Laglagi pep, masikati kakapatgan, tiag na nayon, adda kato'y kaunga. Yes, sagot kumampay ka ni Ate Irene Tuna Candrada. Sagot kumampay ka ni Tita Marcelina Salvador, Tita Edna Gadjahadlak, Sir Thomas Haber. And also to Manong Boy, sagot kumampay ka niyang dating ang sonata. And also to Apo Kapitan Pogrot. Hello, sir. And also sagot kumampay ka ni Ate Lirma Bayudan. And ka ni Sarik Casaneda. Love, sikat iliw-liwan. Love, sikat irag-aragsa. Sikat rason kung agbiya, sikat tuntuntunin to'y puso. Amuim ngarut, nga sikalat patpat ke, ingana tungkal tanim. Naragsak to'y lubong ka, numakit kita ka, numakita kana isem nga rupa. Laglagi pep, masikati kakapatgan, tiag na nayon, adda kato'y kaunggan. Laglagi pep, masikati kakapatgan, tiag na nayon, adda kato'y kaunggan. Tiag na nayon, adda kato'y kaungga. Yes, and ate request na nga hello love. Sagsagot mi mampay, sagsagot ko mampay kanya yung aming asanga pana. Brian De La Cruz, dati nga rin, dati ti request mo nga hello love. Okay. Okay, madam damay noted, di kita request nyo. Kasama pay kablawak mampay ni Fernando Fornal. Happy watching po, Rosita Rojo. Pa-request po, Idol Tay Nalawa Kanal. Yes, Kaya pick Idol. nga alibot ko na ni Love ko James. All right. Okay, sa bali pa nga rin nga all-time favorite song, A Turn Between Two Lovers.
Ayan, imasin nyo dito rambutan kita kasamsakit. Para makikat Tita Elaine and of course sa Tito Alan. There are times when a woman has to say what's on her mind, even though she knows how much it's gonna hurt. Before I say another word, let me tell you I love you. Let me hold you close and say these words as gently as I can. There's been another man that I've needed and I've loved, but that doesn't mean I love you less. And he knows he can't possess me, and he knows he never will. There's just this empty place inside of me that only he can fill. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. You mustn't think you failed me just because there's someone else. You are the first real love I ever had, and all the things I ever said, I swear they still are true. For no one else can have a part of me I gave to you. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. I couldn't really blame you if you turned and walked away. But with everything I feel inside, I'm asking you to stay. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all. Yes, that ang artitiya. Torn between two lovers. Ngay sagot mi kada kayong amin nga sangapada. Yes, it meant too much, idol kan Tita Elaine Olep. Naglamoy yung boses mong Comadre Lea. Love this song ko namin, Tita Marcelina Salvador. Yes, thank you so much sa Idol. Okay, so marunong nga request, agpakada akon ayat ko. Ate Gates, deto yan. Tagpakada ako na Kapayan yan yung ko. manon, tagpakada kayong manon, nakasabsaba pa ilang. Kamangan. Kay Ikaw manon mga man. tirambutan. Tirambutan na imas. Okay. Naimas, dito rambutan, nakasamsam is. Okay. Okay. Kasam it ko, charot. Kaskasam iti pa nagayat ko. Ay! Ubing ka pa Ay. Di na bagbagaan. Ay! Joke lang. Among tagayatan. Stone. Hamoy ipalpalting dito madi. Oh, Anan. masabati. Ibakal na ta sandal na ni. Matabela! Alam na. Okay, Ate Gates, setting aro dan request mga agpakada mo yaso. Isagsagot ka man kita agpakada ayat na. At sino tayo kaya tao? Di ba kamlatan? Sika. Oh. Hello, Idol Ted Pagawisan, Batusa, kasama king ka, Idol. Glenda Divina. Hello, welcome to our live stream, Idol. Hello to Marcelina Visitacion. May oras na inakipapalaw, di ta si tumo
sidong mo. Lagi pe makanayon, sikat ka kay suna nga ayat kay biyag ko. Alakasan biyag ko, agsingsingpet ka nga ron. Kat dinaktulit lipatan, ingat kong palman kay biyag ko. Diyak kaya't nga makita dumlumdaan ka ket di papanaw ko lagip mo palunek iti lugar nga papana siksikan tulat ta di ka nagsangsangi agpakada ko kayat ko kasta di ako agsingsingpet kan kogo no awalan ko di tasibay mo sapay ko man anay payan ka diragsa umanay alagipin intong kailiw na kasta di ako agsingsingpet kang tugo no awalan ko di tasibay mo sapay ko man nanay payang katiragsa umanay alagipem intong kailiw na umanay alagipem intong kailiw na. Iyan sa nagagpakada ako na yat ko na request ni Ate Kate si Maneha karita ni sagot mi mga kini Ate Abigail kini Ate Agaran Arlinde nga sunata. Another song Yes. for everybody. Maunan. I could start dreaming, but it never ends. As long as you're gone, we might as well pretend I've been dreaming. And it's straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we'd be able to keep it this way? But it's easier, and it's straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know, and it's straight from the heart. I see you on the street some other time, and all the words will just fall out of line while we're dreaming, and it's straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know, and it's straight from the heart. Yan, para man kada kayong mahilig iti old songs, Manong Boy, Acosta, and of course, Tita Elaine Ulet, Kumadre Marcelina, Kumadre Edna, yan kada kayo. Amin na yan, tita. Give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's straight from the heart. Give it to me straight from the heart.
Alright, ito nga rin straight from the heart. Straight from the idol's heart. Dedicated to Right. everybody. Everybody. Ay, charot lang. Isagsagot mi Ma'am Pay DJ nga sonata ka ni Ma'am Nora Fernandez. Hello, Ma'am. I be watching Ma'am Nora Fernandez and also to Sir Efren Fernandez. Isagot mi Ma'am Pay ka ni Idol Joby Miguel DJ nga sonata. Kaya kasamutan ka ni Tita Elaine Olep, Tito Rolando Olep, Tita Jim Domion, Sir Thomas Haber. Isagot mi Ma'am Pay ka niya yung deta nga sonata. And also to Ate Agaran Arlene. Yes. Okay, kasama din ni Tita Marcelina Salvador. Thank you, Tisagot, Bebe, Sheena, balikaw di maya ko na ni Ate Agaran Arlene. You're welcome, Ate. No, si Bala, si Idol Lea Andres na sanan. Kuna ni Guardia sa Disterto. Papaunin mo dito, Guardia sa Disterto. Okay, happy watching to Sheena Barbies. Happy watching. Okay, dati nga ro diti nauyaw nga kanta. Aha. Uyawan Dedicated ti bagbagi ka tayo. Nauyaw nga kaskada kami apo, uyaw mi, ti bagbagi mi. Yes, may kayang kakabsat na uyawan tayo man ti bagi tayo basit. Hello, Tita Edna. Hello, Tita Elaine Olep. Kasama kayong katita Marcelina Salvador ken ni Idol Linda Ibos. Yes. Dati nga rin tayo nauyaw. Nauyaw tayo amin. Okay. Oh. Yeah. Come on, baby. There, come on nun. TikTok. DJ, hello DJ Ness. Please play a request. Naisalami ngayon is West. DJ, hello DJ Ness. Please play a request. Naisalami ngayon is West. Ni DJ Ness music lover. Aha. Music lover. Composer can producer. Composer can producer. Manager can announcer. Announcer and manager. Buses natin umaw-awe. Aweng, aweng, aweng. Ni DJ Nesket nataer. Nataen. Cowboy can manakigayem. Manakigayem. Palotero, wenukak fighter. Yes, kotres, sir. Yes, Hi, fighter. Ni DJ Nesket sharpshooter. Bang, bang, bang. DJ, hello DJ Ness. Please play a request. Kay salami ngayon is West. DJ, hello DJ Ness. Please play a request. Kay salami ngayon is West. Ni DJ Ness, Ket Rider. Ay, nalaing nga rod. Mahilig iti bicycle. Ay, abo. Hindi nga nagbayken, sir. Uray 50 kilometer. Ay, Apo, napigsa. nagadayan. Saan pulos nga alale. Abo, saan kumamat nga rod, Ni DJ Ness, Ket Joker. Ay, Joker. Kabadam. Nagbitas katawa na. Katawa na, Ket Top Notcher. Ay, wena. Kuya kayo ng Kote Live na Idol. Good person, no problem. Ay, wen. Super humble, a best friend. DJ, hello DJ Ness. Please play a request. Kay salami ngayon is West. DJ, hello DJ Ness. Please play a request. Kay salami ngayon is West. O, dati nauyawan. Pati bagik, uyawa. Tahan lang nga digit ang tao, di manguy uyaw kanya. Mismo nga bagigon siya, di manguyawan. Uwan. Anak May makunaya. maya.
sirip, sirip. Ang duwat siding ti barukong ko. Ha ha ha, ha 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 ha. Birbiriten nilakay ko. Pirit, pirit, pirit. No anguten at pusek ko. Ang bango, ang bango, ang bango. Sabay baba tuy siper ko. Hi. Baby, I want you to love me. I want you to kiss me. Everywhere, my whole body. Baby, I want you to love me. I want you to kiss me. Everywhere, my whole body. nalawa day tuy mugin ko. Oray, ilelang ko. Nalawa pa'y tuy ngiwat ko. Niwat, niwat, niwat. Nalawa pa'y tuy kayang ko. Kayang, kayang, kayang. Magusgustuhan nilakay ko. Hay, nagnanaw. Lepak pa'y tuy patong ko. Ha ha ha, ha ha ha, ha ha. Lepak pa'y day tuy lumpo. Tulang, tulang, tulang. Lepak pa'y tuy gurong ko. Kayang, kayang, kayang. Lepak pa'y tuy agong ko. Nose flat, nose flat, nose. Nabukel tuy pingping ko. Bukel, bukel, bukel. Na unig tuy kalid ko. Ha ha ha, ha ha ha, ha. Siyak daytay nalungko. Ha ha ha, ha ha ha, ha. Tanabak ng barukong ko. Eh, di wow, papa. Baby, I want you to love me. I want you to kiss me. Everywhere, my whole body. Baby, I want you to love me. I want you to kiss me. Everywhere, my whole body. ambok napintas ka. Ganda, ganda, ganda. Tanubiom ket aduda. Play girl, play girl, play girl. Mapmapsug kay ti husto. Busog, busog, busog. Kakaed daem sa nga pulo. Ganda, kakal-karel. At dat Saudi jay maysa. Arabo, At dat Europe jay maysa. Italiano. Jay Las Vegas ken Canada. Ala? Ala, ala. To'y Pinas uray dalalima. Nakakarkaro. Beauty, Panagyambot mabuti. Using your body to receive some more money. Beauty, panagyambot mabuti. Using your body to receive some more money. oh, si kamot si Kashina, sumublat ka. Uray lakay nuna dungo. Wow. Saan lakit dia seloso. Isuday tatira pa ako. Are you sure? Isunto ti ikasar ko. Ay, na-sweet. Agpaiso anabudo. Yan. Tay o kisti mabulo. Ay, permi good ko deta. Ngemadda nabudbudo. Ana. Tay buok akat tubo. Ay, makita ko. Sa mo kitaon. Wen. Ah. Jack kaya't tay nakutong. Apay. Ta awan pamigsana. Kapigsa ti ana. Ana. Kay kaya't kutay nalukmeg. Kasakan ni Idol Prince. Ta isot na resistensya. Awan pay ti boyfriend ko. Ay, awan pay? Awan. Ubing ka pa. Ay, eh. ubing Untan na ka. Naiparit ni nanang ko. Palit pa nante. Ay, Pati ni tatang mo.
Hala. Iso na lang ta sikreto. Ay, madidera. Awan, maago nga. Eh, tita. At dadwa anagapa. Inna. Alabes. Agpada at chismosa. Ay, lagi di karuba, wideta. Uno karuba yo. May sa titapik da. Ana. Mandetad. Nagsinukat dat asawa. Ayan na, sino ba damot na asawa? Baby, I want you to love me. I want you to kiss me. Everywhere, my whole body. Baby, I want you to love me. I want you to kiss me. Everywhere, my whole body. ay, anda tayo tiya na uyaw nga kanta. Aha. Uyawan na pati pagina. Awan. Ako na naman ni Aqua. Diyak kaya tila kay nukwa. Ako na ni Kates Maneha. Apay ate. Maditay na kutong awang pa. Pagpidilan ken maaprusan di ba my loves Abigail ken my loves Arlen ko na napay. Isungarod nga hano kayat ang kakano kayat ni Priscilla itinakot tong tawang kano pamigsana. Ayan, Rowena Salaco Ponseha. Happy watching. And of course, sa damotan ni Madam Irene Tuna Andrada. Gandang hapon mga idols. Request song 7C. Apo talaga na mauma dito yung Ay, Rowena. dada daman 7. San Lakap Ponseha nga mapanagluglog J7C. Paspasyar manen. Thank you, Idol Jovi Miguel. Nora Fernandez sa latanod. Wow, nice blouse mga idols ko na. Thank you, Atanod. Okay, hello po Ninangs, Idol Arlene Nagaran and Abigail. Happy watching from Prince Biado. And of course, always Kumadre Cage Manekaridad from Kumadre Edna and magustuhan akmanta ano detoy? Ayu, Sheena Baduyo ko na siguro dito. Tita, Baduyo. And hello, Idol Edna Gajahad ko na pa ni Kates, Maneha Caridad, and Elena Patricio. Hello, Irene. Enjoy watching ko na ni Kumadre Marcelina Salvador. Okay, thank you, Tisagot, Bebe Sheena. Ako na pa ni Aragan Arlene. Okay, next, Laglagi pemawan nagkurangak. Awan talaga nagkurang. Okay, dati nga rin dito request mo Lirmar Pascual, na naglagi pa yung mga nakuranga. Hello, Idol DJ Ness. Happy watching. hello, Idol. Kas gajak maaklon, panagapugaw ko, kakaiso ng ayat ko. Hello, Idol Ariel Fiesta. Jak maninamdama, ang masulisog ka, bayat ka awan mo. Narukok man gaya, day taragin mo, kararo aking puso. Di mo pinanunot, to'y sakripisyo, rigat ko kentuo. No pagkaragsagam, to'y panagsagapan, awan mabaling ko. Donam na maem, adi ka to kasapunan, siya kun ta'y lipatan. Nunaragsakan, di ta sidong na, palubos ang kangaro. Hello, Tita Marcelina Salvador. Himno dumteng to, aldang agbabawi ka, pamakawan ko jak may panamnama. Nanam na maem, adi na kun kasapulan, siya kun ta'y lipatan. Naglagi pem, awan tinakurangan,
watching, Idol. Edla Rosa, kaya't ko may tinalukmeg no nalaing ako manta ko na. And of course, watching from Agsarda-Sarda nga Signal Street, mga idols, ko na ni Idol, DJ Nes. Happy watching everyone ko na nabay. Nunaragsakan, di tasidong nan, palubusan kang araw. Ngemno dong tengkong, halo nga agbabawi ka, kamakan ko jak may panamnama. Nanamnamaeng adin akon kasapulan, siya akon tay lipatan. Naglagi pem, awan tinakurangan, ken nagpasulan. Datoy ayat nga inbarik nam, katawan umarkam. Oh, kandiin subat mo, nasa emgem lindo, pusok di sinugatam. Oh, apkes ken panaas, tinaklinakam, ken kaaman ang alinang. Apkes ken panaas, tinaklinakam, ken kaaman ang alinang. Yes, sa balik pa yung request. Riribok TV ako. Ayan, para kada kita ano ti riribok. Ayan, kumusta ka dita? Agsarda-sarda nga signal mo, Idol DJ Nes. Hello, Idol Roger Pagala, mahalo, Idols. Among lang arute, ajakon nawayan. Kem riribukem pailam day,
Agpungot ka ng bagat Apo, na. kita ko masapulan, isumagdulit kayo. Ang kapay na kauni amin ng tagpungot, gayam ta asawa na. Isudyan ko na nang agsipot-sipot ka nga sunata. Ay, Ay, apo. agpungot ka ni bagat na niya. Ape, ang pulos na guni itatay. Jaga Buena mo. ta. Nagterbyos kay Met. Nakiktot ka lang. Aw, jak pa ka sa tayo baga na nga agpungot na bakit mo jak nagunin. Ay, apo. Abe, di kayo makauli nga, Ben. Jak na kaunin, nagkikitita ka matalo. Pero may nga, nakiktutak Uy, nagkikita ka mataloy sa uhawan, nagsaot Agpungot, dyan. agpungot doon, nagdahulan. Abe, nagtigtot kayo. Baka hangkay nga makauli ka, dito ko ng DJNS ngamin. Ano? Thank you, Idol, na panak na gala aragan. Kuna na, naslep tay kwan. Kuna Anak kwanser, anak kwanser. naslep, ako kata nalkab da, tay tagkab na Idol. Abaw, Diyos ka, nagnay. No naslep da, tay kwan Idol, bimlad no kwan. Apo nito bimlado na yan. Katuwang- Kasla balato nga yan ang bimlad. Ah, Kasla balato nga bimlad. Utong latan, sir. Uy, potong. nadawel deta nga gayat managsulisog ko na ni Juk na Noel Garcia. Makapainlove ko naman tayo kumadre, Marcelina. Ayan, ulag anak man dito, nabasa ka no tayo kwa ni DJ Nelson, bimladon Kasla balatong nga ruda. Alwadam Idol, bakag makusa nga may kat, dati laklak na. Di baga natin kids, tita. Supay, Best Leia, kantahin man day. Cruz ka no, please. Yes, Idol, noted Naman that. sa bali nga request na, dito yung manang Kateson. Sige. Taga sa sisiri, sulitan na. Unuram. Yadi nga Rodea, sunata nga 7 sis nga. Okay. Ikay nga naglog-log na kadwa yung DJ Nes. Mapanalag, agalak aragan. Nai-request ni Idol Abigail ni sipot-sipot kan. Natuloy ni kan kami ng tayo nga riribok. Nakita ko niya tabumlad mo, di kita kwayo. Kasla balatong. Nagluglogen, tabumlad. Inalaw-alaw sikat mapanpanunod ko. Manipod pa'y datad nagamam mo. Hi. Uray pa'y kasanot para lang iyawan ko. Sikalatat matagtaga-inip ko. Nagrigatin tiga sa saan, takasken kagan asawa. Hoy, kita. Gemjang meten mapawilan tuy kukwa nga agbasa. Keti diri manuguta kasi kaken siyak tay nagsaba. Amok latan no di pa malanta. Mapata jay 7-6 tanan namin taniyaya. Idatot kato'y puso, bagikin tanawa. Mapantag jay 7-6 tagpapasta taragsa. Riknak enay to'y riknak, isulat nagsaba. Idol, sinatay baka ng 7 inches. Alaw nga pumanpanaw kadto'y balay, pasaray para bangon ka na sumambay. Arikot mo nga nagpatpat nagnagururay, sa nusumangpet ka labsan nakpay. Nagnegitin ka na sa saan, nga maklunay no'y sutgasa. Amok na bayag na kun
kaisuk-sukat. Ay, kaslabadong sukat ay Alawin lakay di ka nagliba, tala umakan ko'y bibingkan. Maalampay ket binti agpagaan. Mapan ka jay 7 inches. Nagtulakat ka nagsa. Kung kwayon yakman patnak, isa't kaya't mo mapasama. Mapan ka jay 7 inches. Naisut kap-kap na ka. Sa labalen kay to'y rik na. Kay sa metlok-lok na. Okay, thank you, 7 season. Mapan ka jay 7 sis. Tanan namin taniayan. Itatag ko to'y puso. Magiken dalawan. Mapan ka jay 7 sis. Tagpabasta nagagsak. Riknam ken ay to'y riknam. Isurat nagsama. Yes, and now there's 7 C's. Naitipon matan tayo 7 inches. Yes. Okay, sagot mo yung pingarkan ni Sir Noel Garcia, di nga sonata. Haya, ubingan kayo pa lang nga mapanagluglulog-lug. Yan ang kita Ah, 7 Bimlat pa'y kat din dita. Basta balato. Ay, may mga tig utong. Yes, naman sila ta, the idols ko namin Tita Marcelina Salvador. Thank you, tita. Tuladan niyo mo ti DJ, nes nga bumlag ti Kwana. Ano nga kuha na nga minsan? Oh, ako na ni Ate Gates. Yakmanan mo. Best Leia, next year tulat ang Roden. Thank you latan ko na. May request na kanong amin, ang niya sa mga Yes. milos. Okay, isa rin no tayo. Saro na tayo sigot Tayo, na. good na. Okay. Ako ni Ate Kate. Ito no para next year ton. Dati ito, kas kalagan iti marshmallow. Ay, nalagan unay ha. Yes. Napanak nagluglog ti Rabi, tagtaga-inip, gayam ko na ni Abi. Imbag na malam yung idol. Makablao, di kiti trabahador ko, ni Ulan na Romeo ken ni Kamatis nga babaero ko na ni Edla Rosa. Tuy pusukit na hikala, nagitur ken ledaan. Kasladyak malasata, panubok anaruay, ngayon ka insang bay. Sige, cheer dance nak tilikod. Noy di tilubong ko, ket nagsagabak ken limdo. Maasi ti Diyos apo, ket nailiwliwag ko, ti panangirurumen mo.
Kasama daw ang picture kong ka. Alay, screenshotan nyo, ma. Kuna punta na Tina. Tuy puso ket na ikala Nagiptur keletaan Kasla jak malasatan Panubo anarway Ngayon ka insanggan No idi dilubong ko Ket nagsagabak henlimdo Kaasi ti Diyos Apo Ket nailiwliwag ko Ti panangirurumet mo Tiin baklay ko apanang tuo Ket kasla kadaksen iti krus Ngemitiin na at napaidaros Imakera asyahanos Dapat check adumteng ko Lalaki ang mangilala Ayat ngayon ka iwawa Itaat ka naman lahon Puso ka na ilunglong Alasag ko tiyang nanayon Day diliday hanapasara Ragsak isim mo ka Maawan iti pumadka Tiin maklay ko apanag tuo Ket kasla kadagsen iti krus Ngemitiin na at nakaidaros Imakderat asyahanos Dapat check adumteng ko Lalaki ang mangilala Ayat ngayon ka iwawa Itaat ka naman lahon Puso ka na ilunglong Alasag ko tiyag nanayon Day diliday hanapasara Ragsak isim mo ka Ngaon iti pumadka Day diliday hanapasara Ragsak isim mo ka Ngaon iti pumadka Yes, agsagot ko man kani Tita Nancy, di maya kani Tita Catherine, di maya kani Tita Marilyn, di maya deta nga sunat nga kas kadagsen ti krus. Yes. Dahil tayo tikas kadag Sanity Cruz. Ngay sagot tayo man kani Bes Kate Maneha Caridad. Wow. Nagmayat man deta sunata makapabang artirik na ako ng kumadre Marcelina Salvador. And hello kumadre Nalin Biano. Ragragsak tayo latanim. Bag nga malay mo Hello po. idol. Kunan kumadre Edna. And of course Noel Garcia, Marcelina Visitacion, Manang Leia. Teman Arak request para ken Auntie Susana. Yes. Katkatin ko na. Marcelina Visitacion. Ilawan, isarunutan to darling. Okay, and Jerlyn Bukuan Agaser, hello. Mimi Fernandez Garcia, happy watching. Okay. Mayat man idol, kuna ni Maya Pakaryem Pagatpatan. Naglamuyot ti Marsmalo, kunamot ni Boy Acosta. And thank you idol, tisagot siya kunapay ni Noel Garcia. And IC Corpus, happy watching. Okay. Sumarunubay nga rod nga
Okay, so marunong pa nga request sakripisyo. Ang isagsagot ay ka ni Sir Florencio Damo. Okay, Ayan, Sir. good. Kang kanan nga marik-request dito, kaya isagsagot mi, kada kayo amin na po nga OFW nga saksakripisyo para iti pamilya dito Pilipinas. Ayan, kada kayo amin nga adayo iti naiadayo iti pampamilya na, dito iti sunata nga para kada kayo. Yes. Dati nga rudan, Sir Florencio Damo, nga request mo nga sakripisyo. Kaya't mo matiag tugaw? Haana? Okay, sagsagot ko man ka ni Tita Nancy Di Maya, Tita Catherine Di Maya, ni Tita Marilyn Di Maya, dito nga sonata. Rimbar ti umuna abunga ti ayan ayata simbaruno maikadoa arapa ti binukelda kayat nga ikanaranyag masak bayan da amin pagrepengan dati agsagana agpay susan magatadan tidong muna pilit nga intule panawan pamilya na imutang ti kwarta oray 5-6 ako na tatapno laeng makaaburod usaren na sakripisyo masakbayan sa ganaan na luwanat agarimaya ta pamilya at inapanawa ngem nagpanuray ken kuana titipker di kaunggang prinsipyo panagbiyak di ina nagsamaketan masaganaan na wasangwanan nagalabas panawin tawin di na pupuutan trabaho jay aburod nalpasen nga namin pinsan anak kenasawa na nagsalimit me dangamin ketibo nga dirapapta natong palamin sakripisyo tisnong ba't arapaap ng mga labang kinakurapay di panagbiagda sakripisyo ilaw segat di na marigit na pilit alinabanan na masakbayan sa ganaan na isuda kay nga anak ipatigyot sakripisyo da naganak kada kayo arang ay di ipatawid da tanuag salog tumeten dagiti tiksada da kayo met mang tarabay kadakwada sakripisyo
Florencio Damo. Sabi ko matanapat gamit request mo, sir. Isagot mi man pa'y ni Sir Tomas Saber, Manong Boy, and also to, especially to Ate Lirma Bayudan, ken ni Ate Marilyn Pasyon, kasama Yes. yes. ni Ate Kate Sumaneha Caridad, and also to Ate Abigail. Yes, bye for now ko namin na Idol Noel Garcia kasi 12:30 a.m. da ka ni G-Location. Yes. Thank you, Idol. Si pinagbibuyang ka ni Ami. Yes. Thank you. Okay, dating nga anak kay deta data. Okay, dating nga diti never ending nga arak. Na duma-duma nga klase iti arak. Adda arak nga makabartag, adda arak nga makapaimas, adda pay arak nga makapaganas. Ana nga ganas. Basta Maganas di mga. Mangan. Ganas Diba? na pulutan. Adape, agpulutan. Ano man na pulutan ko na yung mandita. uminom kat arak. Ana, dati kita agar-arak kami ni Hangad lang, at ado dyan pulutan dangam dyan arak. Bun Diba? ado jay hana dapat datay manginom ko na ma. Umun-una di jay kasla ko makada Priscilla kada kwakat umun-una di jay Makan ng jay makanan arak. jay inumunan wan. Ouch, nagsakit. Aida Ramos, happy watching from Comadre Marcel Lina, Salvador. Roger Pagala, happy watching. And of course, Idol Raymond Chiduro, happy watching. Anyan nga apkes na riknat idi damdamutan.
models. Amom si ka masursuruan dito kailan. Ayan, agore ka ako madreed na kapay lamang luklukat ng lukaton. Ayan, nagleng ka talaga lo di Ma'am Leia ko na Jolly Ramos Dakigan. Thank you. Yes, yo. Dita nga banda ko na my loves ko na niya. Abi, ayan, watching at Pagalas Clubhouse ni Edwin Igarta. Ayan, anyan tipi nagsultop ni Idol Kay Laika ko na ni Guardia sa Disyerto. Di katawa mo ti Comadre Marcelina. Ayan, nadapel lang ni Tita Linda Ibos, Thomas Saber, Matonak, Sis Leia, Jeman Ure, awan kan ko namot ni Michael Abien, Oye Abigail, ko na ni Arlene Agaran. Good day mga idols, tema na Until You, Waiting and Thanks, ko na ni Alrabe, Rusty Yako, Comadre Leia, ko na ni Comadre Marcelina, and kabuti imas na lapay-lapay inka kinuna ko na pa ni Abi. Hello Manang Corazon Lestino and Manong Leo from Honolulu, Hawaii. Agbuya tayo pa'y kakabsat ko na Comadre Edna. Dati kanumot buwan ko na ni Atanod Efren Fernandez. Well, Diyak kaya idol. taarak makabartek ko na ni Abi. Huwag diyak kaya tuminumun bes. Makaulaw nga talaga de taarak. Happy watching from Washington DC ni Uncle Manny Lopez. Okay. And red wine Comadre, kuna ni Comadre Marcelina. Won may met data red wine hantay mabartok lukwa. Ayan, so marunong nga request ay attend ka. Okay. Kalpasan niti inta pinagbartok. Alan, ibalikas ko latta ay attend ka. Oray na bartok ka ay attend ka latta. Ayan, ore na parte ka basta may kasuwet lat pa na gayat mo kunada. Request pa nagnanay na yatin ka nalpasan idol Rain Michael request ka pa sa balay idol. Jak malipatan dagiti ladawang dagiti gari asya tulae oray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunod ko tunggal agalabas adarit man sikat ipigpiti daytoy puso ayan nga awan umartap ay aten ka inggan at kong palbayang at daang dito'y agay ayaten ka ko'y puso para laeng kita ayat nga awan patinggalan ang nanayon kay pagpateka sabay ka awan patinggalan ang nanayon miyak mo ay pagpateka hindi nga kumatay puso huwag ako ay ayaten ka Yes, si Pai Video Sonata ka na kay amin, The Idols. Ay ayaten na kay amin from The Idols family. Hello to you, Idol Hasito Agustin. Kasama kay ka-Idol Thomas Saber, to Tita Ellen Olep, to Tita Linda Ibos, to Idol Efren Fernandez, to Idol Jin Damion, kini Idol Marcian Salvador, and Edna Gadja Hadlak. Tunggal agalabas adarit man sikat ipipiti daytoy puso ayan nga awan umartap ay ayaten ka inggan at tong palbayang
love you to idols. This song is for you. Ko'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa pangingin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, Thank you, Tita Naling Biado. sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Hello, Mami Rosemary Paredes. Hello po, Tita. Ayokong mabuhay ng malungkot. Ay, pati siya. Ikaw ang nagpapasaya. Hello, Idol Noor Garcia again. Joby Miguel, happy watching, idols. Kasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo humihuga. Saan kaya? Sa ilalim ng puting ilaw. Hello, Idol
Tita Yes. Edna Gadzadak. Thank you. Also, Tita Marcelina Salvador ni Idol Imelda Rivera. Ayan, dito ay sa ilalim ng puting ilaw. May Sa nakatagong, dilaw. ano? May nakatagong kawitan. Drip. Ito yung kawitanan. Okay, dati ka request yung kawitan. Ay, kawitan ni tatang ket na kaget. Agmal malem takaruba nga dakep. Amin nga upa kamaten Ala, sige. sarigsigan abag tubo tidut-dut na. Buok na. Ay, kawitan ni tatang ket na onglet. Ay, Kumarit-karit, sumasaligsik. Isu di ari, kawitan, kaaruba. Kamanukan, Texas, hawan at rasan na. Oh. Peke-pekelen ni tatang, apro-aprosan ni nanang, ablo-ablunin ni tatang, jay manok na lumabigatan. Peke-pekelen ni tatang, apro-aprosan ni nanang, ablo-ablunin ni tatang, taraken na akawitan. O, di dito kawitan na. Papa, ikawitan mo. Kasta ka ni DJ Nes. Yeah. Kawitan. Ayun niya, Idol DJ Nels. Papa, ipagkitang di ikawitan mo. Iparang mo man. Ikawitan na. Ipaka na dyan, kawitan na. Hana na imas nga tinola. Ay, niimas ate, maadobo. Awaraman na. Bakit di ulo kawitan ni tatang Ay, sus. adu di agko na kasla kan kobra Ay, sumipit deta. at tarao no mabigatan riingen nati sanga kaaruba. Oh. Peke-pekelen ni tatang, apro-aprosan ni nanang, ablo-ablunin ni nanang, tay manok na lumabigatan. Peke-pekelen ni tatang, apro-aprosan ni nanang, ablo-ablunin ni tatang, taraken na akawitan. Oh, mamatay. Peke-pekelen ni tatang, apro-aprosan ni nanang, ablo-ablunin ni tatang, jay manok na lumabigatan. Peke-pekelen ni tatang, apro-aprosan ni nanang, ablo-ablunin ni tatang, taraken na akawitan. Talaga, di kita Ayan, buwak. dito ni kawitan. Okay, sa nutengar, dito sipot-sipot ni Yes. anat naganan ni Abigail. Abigail. Dati Ah. natin di Ag Request mga sipot-sipot ka, sikot-sikot. hindi makasipot. Tadi makasipot. Isot Isot na na isot. Isot-sapot! Ay, tamok pa ka isupot ni Gado. Ako mente. Isot-sapot na ko. Talaga, adun muna dito yung babae ko yan. Apay nga tati lang launo at naginurada. Apay. Social media iti pangidas alan Apay nga tayo, di mo Ano ka personal. kasta? Dirig na lang ken iti sorsoronda. Di dalapayen ang puti wala alisa. Agkaka natin dagiti ipopost na. So, pay Imay day na when no status na. At damit din day ko'y may sa chismosa. Detan. Agsisiim lati, kuwain aya. Chismosa. Agsipot-sipot ka. Agsipot-sipot ka. No
chismosa. Na po kami. Kumporme, di malablabit Subay sa bali ko na. Oray sa anda nga amuti puot sa when urabo na dalita nga istorya ay karuba kasaunay dagiti magpagkaapo Ay, wa. Kaya di damit ammo dagiti ar-aramid sa Maudilaw dat sa bali. nagsasanga mayan dagiti dildila tayo Orin lang ng talo. nakadanunin mayros jay Amerika Ayopit. ang sipot-sipot ka Sipot-sipot ka. Nuagi may day ka Lagi may di ka. Ni gayem mo sisiimen na ka ang sipot-sipot ka Sipot-sipot ka. Nuagi propose ka Lagi po post ka. Ni gayem mo baka screenshotin na ka Netat ka alis ko. Abangan no isen Nanto ka dagiti pa nga chismosa Si kameten kayen Di sentro di tungtungan na Agsipot-sipot ka Sipot-sipot ka. Nuagi may day ka Lagi may di ka. Di gayem mo sisimen na ka Agsipot-sipot ka Sipot-sipot ka. Nuagi po post Lagi po post ka. Igayem mo, baka screenshotin na ka Amangan noisen, nanto ka dagiti para chismosa Si kameten kaye, di sentro di tungtungan da Amangan noisen, nanto ka dagiti para chismosa Si kameten kaye, di sentro di tungtungan da Amo yung makarelate na kita nga ka. Ay, sinat sa Ayan, sakpay detay ang. dia. Sipot-sipot, tadi makasipot, isut maisupo. Ay, Kunada. Okay. Sa bali pa nga rod nga sunata, nga ipaaymi ka na kayo nga sa nga pada. Okay, dati nga rod tay ure awan kan pelaang kano. Ure awang Okay. ka, agbiyaga. Dati nga ro din ti request mon sir, guardia sa diretso? Guardia sa disyerto. Oo, ni ako deta, ni Michael Abian deta. Okay, and ayan, hello idol, pa-request man dyan si Siwit ko na ni Edna Yes, Rosa. idol. Okay, Madam Damalang Yes. idol. Noted. Okay, and Imelda Rivera, happy birthday tay bunso na kano ni Jam Rosario of Luba, Santa Lucia, Ilocos Sur. Ayan, Jam Rosario. Happy birthday from Imelda Rivera. Okay, dito iti sunata nga uray awan kan. Ure awan kan, agbiagak. Manang Marieta Makalma Orsino, happy watching. Okay, dati nga ro din ti ore awan ka. Sagsagot ko man ka, di awanan. Yes, agsawa tayo man ka ni Idol Rosemary Paredes, kasama ka ni Idol Raquel Agelian, to Imelda Rivera and Ed Lazaro. Welcome to our live stream, Idol. Yes, Si isagot ko man, Idol. nagitipid mano ti biyag ko. Ure awan ka, agbiyaga. Dayto irik na nga agladigi na sikat malagip ko agsa sa ime daytoy puso tilak ame na sa emkentuong jak maep-ep tuy iliw ko ngem padase biag ko nga iture lupay na sakit nga awate tinagsina mga puso nga pinpinate
kanya yung amin nga sa nga para nga mga ayat ti idols. Isagot ko man pa ni Manong Boy. Yung kani kasama tan kani Idol Tomas Haber. Okay, sa bali pa yung request. Damagek man ken ka. Yes, hello to everyone. Enjoy watching from Honolulu, Hawaii. Thanks, the Idols Music. Be safe ko na Idol. Verlin Fernandez. Nice song mga idols ko na napay. Thank you, Idol. Apay nala daw ka ita, busy ka siguro. Basta enjoy ka lang tabiyag kumadre ko na ni Tita Edna Gazda. Hadlak ni Tita Juanita Benafe. Nalalo ni Tita Juanita Yes, Buenapeta. Hello, Tita. Isagot mo man pa kanyang DJ nga sonata, Tita. DJ Yes. Kanta. Yes, hello to Idol Rose, Villa Patok Valles, and Jose Alejandro. Happy watching Idol. Also with Mami Rosemary Paredes, Auntie Edita, Basilio Rodriguez, kini Mami Mary Grace Song. Okay, nice song mga the idols ko na ni Idol Verilyn Fernandez. One. Okay, sa bali nga rin nga request. Damagek man king kay sagsagot mi kin ni Idol Imelda Rivera and also to Leyma Simon. Isagot mi man kin ni Tita Edna Gadjahadlak, Tita Marcelina Salvador. Isagot mi man nga rin kin ni Tita Juanita Buenapeta ti sumarunong nga sonata nga Yes, damagek man king also ka. with Idol Lilia Antonio nga isot i-request na dito. Damagek man ken ka. Special to Sir Tomas Haber nga kanayo nang i-request neto. Hindi nga rin serte request mo nga damagek man ken ka. Isagot mo man pingarod ken ni Dario and Julia Cabang. Ay, yes. Okay, para ka na kayo amin nga sa kapada. Damagek man ken ka, noy ayaten nagmetlae. Ang amin jakap-kap nekan, no di si kantay mangisawang. Adot sa iyang guseng, kasala di na pagkugustuhan. Taginunam kanpay, jak maiba ngay tasadyang. Damagek man ken ka, sinutpod no nga datapusong. Tay ka di madamdamak ko, when no siya pimat nano mo. Kaya't kulat manigurado, kaya't ko tayo napaypayso. Tanarigat di may kulbo, no manglimlimo taayat mo. Kaya ka di agpayso, lugar to'y ayat ko. Aniya ka dit ka ikarian, napudno na'y nga puso. Di mo sawen nga awang, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko biyak ko, kinaulpit anakin mo. Yes, you're always welcome, Idol Lilia Antonio. Yes! Isagsagot mi mampay kan ni Tita Juanita Buenapeta nga sonata and also to Prince Biado. Yes, thank you mga idol. Isagot ni Elito. Proktoso, hehehe, gunana. Yes, hello to Idol Mary Jane Bautista. Happy watching us. Idol Marinig, Dalere Tuna. Idol Joppy Miguel dati nga sonata. Damagek ka, sinupod mo nga datapuso. Tay ka di madamdamak ko, when no siya piman alalo mo. Kaya't ko lahat manigurado, kaya't ko ta'y napaypayso. Tanarigat di maikulbo, no manglimlimo taayat mo. Aniya ka din, agpay
paiso alugar tuy ayat ko aniya kadit ka ikarian na pudnoon ay apuso di mo sawen na awan sigurado nga ipatay ko biyag ko kinaulpit tanakim mo aniya ka din di agpaiso alugar tuy ayat ko aniya ka dit ka ikarian na pudnoon ay nga puso di mo sawen na awang sigurado nga ipatay ko biyag ko kinaulpit tanakin mo ipatay ko biyag ko kinaulpit tanakin mo. Okay na mga request na nga kamaget man ken ka. Thank you mga ni idols ko na ni Idol Joby Miguel. You're welcome, Idol. Yes, so tata Seni request Pagirigan, mo. happy watching. Kasama tan ni Sammy Vital Talo. Happy watching po. Kan kasama tan ni Verilyn Bilia. Happy watching. At ikanta ko mga napintas kan ading ko nanay. Thank you, sir. Yes, isa sa natin man dating nga sunata nga someone you love. Yes, happy watching Ate Maribik Dalere Tuna. Yes, isagsagot ko man. Dito yung kantakin ni Ate Abigail, Ate Kids ka ni Idol, Agarat Yes, Arlinda, Tita someone Edna you Gazalak, love. Mami Mary Grace Sola, Auntie Edita Basilio Rodriguez ka ni Mami Rosemary Paredes. Yes, hello tayo, Rosvilla Patok Valles and Idol Jose Alejandro. Happy watching. Okay, dating nga rin sa mo yung love mo Ate Abigail. Sagot ko man ka ni Tita Marcelina Salvador. I'm going under and this time I feel there's no one to save. It's all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numble the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being so in love. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being so in love. And I try to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I let my guard down, and then you
Yes, dito nga request mo natin Abigail ng Someone You Love. Yes, hello to you, Idol Galano 8 years. Kasama kang ka-Idol Mirna Haberde Guzman. Welcome to our live stream. The Idols. Hello to you, Idol Rose Andres. Kasama kang ka-Idol Charlie Patricio. Iba Kina ang Idol Legionnaires. Skyla Lakasan Iba talaga. Dahil. Anati ko na ni Idol Maribik Tuna. Hello, Idol. Pa-request man tayo si Katibiyag ko. Kunana. Ay, si Praminto pa'y basit, Idol, data. When? Hello, Idol. Al Rabirasti nagmayat data. Ilele data nga sunata. Aya, Idol. Yes, dito nga tinalawa nga kanal. Ang request ni Idol Pia James. Well, tayo tayo basit agdidigos. Oy, dito integ balse-balse mga idols. Index salat balse. Yes, hello tayo. Charlie Patricio. Hello, happy watching also with Idol Rose D. Andres. Happy watching. Yes. Tagpa-share ka na tayo. Nalawakan na nga pakikitaan te. Oy. Basit bato. Yes, hello tayo di Idol Charlie Patricio. Yes, welcome to our live stream, Idols. Don't forget to like and share our page. Yes, hello Idol Lainey Stevenas. Denggem obyek ko, denggem to'y baga, ay ayaten ka, kasta kamit kanina. Denggem to'y aso, ilo to'y puso, nabayag laidi, hadi ka naging nilig. Denggem to'y guto, gutok to'y puso, hawawagan na ka, denggem ka din alam. Humaykat ko'y sipan, tusok ko may bayabay, tapno maep-epan, ilin kan senaan. Iliwek di ka rin iyoni, ayat tilang damo. Inailot nga arakot abuyugan tias aso. Iniliwek di agik na samsang ityem tagapulo. Asabayan di apurusak apiras ti bukbugo. Iniliwek di areng-eng mang titileng tilapaya. Umaikan o biyag ko, mailiwak ko na ikenkan. Yes, ang ginag-ragsak nila ito mga idols. Nagbalse-balse tayo bye. Pagwat-watan. Yes, hello to you, Idol Henry Carlos. Welcome to our live stream, Idols. Denggem obyag ko, denggem to'y baga, ay ayaten ka, kasta kamit kanya. Denggem to'y aso, ilim to'y puso, nabayag laidin, adi ka naging nilig. Denggem to'y guto, gutok to'y puso, hawagan na ka, denggem ka din alam. Umaikat ko'y sipan, pusok ko may payapay, tapno maep-epan, ilugan senaan. Ililiwek di ka rin iyoni, ayat tilang namo. Inairot nga arapot abuyugan tias aso. Iniliwek ni agit na samsam itnyem tagapulo. Hasabayan tiyak apurusak apiras si bukbuko. Ililiwek di areng-eng mang titileng tilapaya. Umaikan o biyak ko, mainiwak ko na ikenkan. Ililiwek di ka rin iyoni,
tulong Asama yang tiap apurusap apiras tibok buko Ililiwek ti areng en Mangtitileng tilapayan Umaikan ubiyag ko Mailiwak kulay ken ka Okay, na nga rin na request sa Nalawa Kanal. Yes, Yes, palpas ni G7 season idol Lalaine Estevens. Happy watching ka idol Marites Valdez. Yes, ito ba sinagbabatok? Kaya nagdigos, tayo lumblom tayo, kisubsob tayo. Jak mailiwak lugar na panang Napanaam. Pagraragsakan apapapanang Pagdigigusak na palaos na ragsak Nalawa akanan Kapagbatbatuka Nuilumlum ko Dahito'y subsub ko Naapgat uleg na nabanglo At dami ng hanap Batot tengana Nalawa kanal Naglawlaw tilegda Nalawa kanal Ang pagdigdigusa Pagpaupawa Nagrunanubig-bigan Nutirabii Nagmamayata Nalawa kanal Tibag diretsuan Yes, hello to idol Mita Bautista. Nasa wiki tayo nagadyahan na kin idol Bernie Villar. Yes, ko na ni Idol. Beverly, nagpipintas tayo ka no. Hi, thank you idol. Hello idol Elisha, happy watching. Amuyo ka di pakasarakan Nalawa akanal apagdidin namagan Ito'y ti sikreto kubak lang abuk-buko At dapat jay lawag kaset na tilao Nalawa akanal apagdigdigusa Pagpaupawa ng runado bigbigan Nutirabii na pagmamayata Nalawa akanan ipagdiretsuan Nalawa akanan kapagdigdigusa Pagpaupawa ng runado bigbigan Nutirabii na agmamayata Nalawa kanal ipagdiretsuan Nalawa kanal ipagdiretsuan Okay, tema magkaligay sa lepet. Ay, di kita yan. Yes, hello idols. Rag sa kalata. Agpasa ni idol. Nalpas nga nagpa-shirty eh. Nalawa ka na lintay batan. Pasyarin ni Salepet. Naraniya abulan sikat mangi paneknek di paten mi hanapasnek lamis ti aglawlaw isot makasingkit nabukel nga ayat napno ti serbi Bulan anabile sikat mang pangayen di paten mi hanapasnek di ay nariyak mo di agkupas adungo nagsilaw aminale adi ang mugo sa lepet man ti tungteng tapnoy tarak-raken di bilet ni ayat atar-tari batuen panubok nga ato di kabaela na tumbaen natibker kinapuno na usaray kami Yes, hello, hi everyone idols. Regarding
sikat mangi panekne, ipaten patekmi, anapas ne, lami isti aglawlaw, isut mang pasingke, nabukel na aya, napno ti serbi. O bulan anabilig, sikat mang pangaye, ipaten patekmi, hanapas ne, ti airan yang mo, di agkupas adung mo, nagsilaw amin alim, adi agmudong. Selepet man ti dumdeng, tapno'y tarak-raken, ibilig ni ayat atar-tari patuin. Panubok na ado, di kabaylan at tumbain, natibker ginapuno, na usaray kami. Selepet man ti dumdeng, tapno'y tarak-raken, ibilig ni ayat atar-tari patuin. Panubok nga ado, di kabaylan at tumbain, natibker kinapuno, na usaray kami. Natibker kinapuno, na usaray kami. Yes, sige na, sige na request na. Nanunggo natin alawa kanal. Yes, nagsabi niya mampika ni Ate Agaran Arlene. Yes, see you soon, ate ko. Yes, okay. I would like to welcome back Madam Lalaine Stevens dito Canada. Ayan, nagbuya ni Madam Lalaine Stevens. Oh, my God. Okay, dati pengarti pa yung mga sunata nga si Siwit nga ni mapamataurasan. Okay, wala da kasalsarita kami Jeruan. Okay, dati nga ro din na po iti ipaimimanan nga sa bali nga sunata para kada kayong amin na sa nga pada. Digidya da si Siwit na. Digidya da si Siwit na po. Umay Tumasal ngayon. na yun. Ang na digit awan si Siwit yo, medyo Pumaigid kayo. Pumaigid kayon. Pumaigid kayo pero labasit kas nakaleto makaya yung gaya man. Yes. Manso mga idols ko namin, Idol Prince Biado. Yes, Yes, manso na okay. tayo idols. Sarag saklata. Yes, thank you, Idol. Yes, hello to Idol Bobo Tagunay. Happy watching. I miss you, ladies. See you soon ko na ni Idol Agaran Arlene. Yes, we miss you to ate. Yes, see you soon na Aragan Arlen. Agaran. Ay, Agaran. I miss you. Yes. You're always welcome, Tita Marcelina Salvador. Thank you, the idols. Di pinagragsak na kamanin. Tita Arawi. Yes, you're always welcome, Idol. Hello, Miss Gina. Watching here in Highward, California, Idol Raymond Chodoro. Awan dun, ninukmaan, kung kaay ayaman. Intaro, taamaa, sisiwit kong naata. Nukadno, ogomanyo, to kayan na imayo. Liso nga amaan nyo, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, ang sisiwit ko, ay nurumawa ang borboron ko. Sumuran, noong kumanyo, nasa ko, binapaamo. Alaling tanyo dahil si Siwit nyo, baka matukmaan eh. Tingnan ko, binisita, igaw ni sukot na. Papa naman. Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. Nung iyon yung maam-am mo, mapakada kayo. Tapno mahuguman yo, sa tuon sisiwit ko.
minsan na daw na pan kami nagpasya. napanan Balay da Berto at tinarami duman. Alula. Mesagi den yu dati bilit ko. Akong tot baginat kaslabato. Tuy bilit ko. Tuy bilit ko. Abay. No aprusan nyo. Ano nangyari? Aglag-tulagto. Ay! Agpauyo. Dahito'y bilit ko. Abay. Nugam mata nyo. Ay aksyo-syo. Tuy bilit ko. Tuy bilit ko. Nu'y kamanyo. Ay, kasi na. Agpauyo. Ay! Tuy bilit ko, tuy bilit ko, no ikamanyo, aglag-tulagto. Ayan, bagan ka natin ayog, gagayim ka na kamsa. Ikami nga ron na pumakada man din. Yes. Kasi Thank you, di ba, ng buhay at Thank Idol? you. Yes. Talo nga oras, kaya tayo pinagkakadwa. Yes. Kaya nagkikita tayong tumanay nito na bigat. Kasi matlaing nga oras. Thank you so much kada kayo aming nasa para. Yes, God bless us all, Ay, mga idol. Kaya Yes. nagay, ayaw, titi the idols. Thank you so much and we love you. Yes. God bless us always. Happy Saturday, See you mga again idol. tomorrow. Yes. Yes, God bless us all, idols. We love you.